Vawisun hi tarik ni 26, April, kum 2026 a nih a. Hi Latakata, Pilangkata bazar hi ruo hung sun nawk tum ṭan mek a. Mihriem chun tam zing hi lai hin chu. Le ruo man thei a tlai, tlai hna thar lan hlawk hlawk. Tu lai chu. Suklang ka che aw. Hi tin mihriem an um vong. Ehe, hmel hriet hlak khawm um a ni lai hin. Ehe, nunghak rek am a ni hi. Nunghak rek ni ti hi. Ring um le ṭha ni hi. Ring um den nu lo hak a ni, a ni maw. Hi tieng khawm khun mihriem an um vong, hmeiruoi chi chi dang dang Latakata, Pilangkata bazar an um a nih. Tu tieng khun. April thla, May thla ti hai ruo pe tam nuom a, thli hang nuom bawk. Saw tieng vel tawk lam um bawk a ni hi. Lampui sir a ni. Kalaibung nuoi dawr a tlansan a hi khawlam a fe a nih. A dawr hi ka lo lak pek ding a hriet nawk a.